Gadewch yn newyddio. Diolch yn i ti unwaith eto o ddew am y fraint o cael dod ger dy fron. Bendithiau'n hamser nawr i ni yn gofyn i ti i weithio yn ein plith y cawn weld ffrwyth o'r llafur o ddew i ni'n gweddio am bob un cyfle pan mae dy air yn cael ei gyhoeddi, pan ni'n ystyried yr ymynau yma i ni yn gweddio trwy dy ragluniaethau a bydde di yn arwain enaid i wrando ac i glywed yr hyn sydd yn angenrheidiol iddynt glywed. Gweithio yn ein plith i ni'n gofyn am tywalliad o dysbryd arnom unwaith eto. I ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, hoffwn ni edrych ar emyn arall heddi, yr emyn dros bechadur biost farw. Dyma i chi emyn. Mae yna dôn hyfryd iddi hefyd yn does, ond dyma i chi eiriau maen nhw'n aros yn y cof. Ond emyn efallai bydde pob un Cristion yn gallu tystio ei fod wedi profi yr teimladau yma, y profiadau yma, ac efallai un sydd yn gwrando. Dyma'n gweddi ni, bydd un yn gwrando, fydd yn profi'r argyhoeddiad o bechod, yn profi'r gwacter y byd, yn gweld mae ofer yw'r cyfan. Efallai wedi mynd trwy profiadau sydd wedi dychryn ac yn peri o'r diwedd ei bod nhw'n dechrau ceisio cystyried tragwyddoldeb ac ystyried tynged yr enaid. Hefyd yn yr emyn yma, mae yna rhyw ymdeimlad yn does, yr eogrwydd fel mynyddoedd byd, pan mae rhywun yn dechrau trwy ras, trwy waith yr ysbryd glân, yn dechrau teimlo pechod, dechrau gweld i pechod, mae e'n pwyso'n drwm, ac mae e'n anferthol. Wel, gwrandewch yr rhai o'r geiriau yma, dros bechadur biost farw, dros bechadur ar y pren, y dioddefaist hoelion llymion nesyd orfod crymu pen. Dyna ddisgrifiad o sut mae'r Iesu wedi delio gyda'n pechod. Rhaid oedd iddo ddod, rhaid oedd i fab Duw ddod, doedd neb arall yn gallu wneud e. Rhaid oedd un perffaith ddod fel ein cynrychiolydd, ond dyma beth nath e, nid yn unig cyflawni'r ddeddf a cadw'r gyfraith a bodloni gofynion y tad, ond fe ddioddefodd e'r gosb sydd yn heiddiannol i ni am ein pechod. A dyma beth nath e, dros bechadur biost farw, dros bechadur ar y pren, y dioddefaist hoelion llymion, nesyd orfod crymu pen, dwed i mi, ai fi oedd hwnnw, gofiodd cariad rhad mor fawr. Dyma beth mae pob un pan maen nhw'n dod yn Gristnogion yn meddwl, a yw'r efengil i fi, a yw'r arglwydd wedi ystyried fy achos i, a dwi wedi mynd yr i bell, a dwi fy mhechod i'n ormod, a dyn nhw mor fawr. Ond mae'r ymdeimlad, mae dwed i mi, ai fi oedd hwnnw, gofiodd cariad rhad mor fawr, marw dros i'n bron a suddo yn gehenna boeth i lawr. Yr ymdeimlad na, bod ni bron a suddo, bod ni bron wedi camu i golledigaeth. Nad oes gobaith i rhywun fel ni. Ond yna yn gofyn, a oes na obaith? A oes na iachawdwriaeth i rai fel ni? Mae'r ymdeimlad yna'n parhau yn yr ail bennill. Dwed i mi, a wyt yn maddau cwympo ganwaith i'r un bai. Ond nid yna'r ymdeimlad. Efallai yn dechrau gweld ein pechod, yn dechrau teimlo'r eogrwydd fel mynyddoedd byd. Ac yna'n gweld, dwi wedi pechu, ond yna wedi pechu to, wedi trio gwella, ond yn cwympo ganwaith i'r un bai. Dal i fynd yn ôl a ddunedau'r flwyddyn newydd, ac yna, beth sy'n digwydd ar ôl wythnos iddo, i ni'n mynd nôl i'r un methiannau, i'r un pechodau. Dwed i mi, dyma'r cwestiwn, a wyt ti'n maddau cwympo ganwaith i'r un bai? Dwed a ddei byth i galo, na gynnig di farhau. Wyt ti'n fodlon maddau rhywun sydd wedi trio di farhau falle, ond sydd ddim yn gallu, mae fe edi feirwch i'n mor wan, mor fethiedig. Dwi ddim yn gallu edi farhau yn iawn. Dwi ddim yn gallu gwella fy hunan, dwi'n cwmpo'r un beiau. Ac yna mae'n mynd ymlaen, beth yw pwysau'r beiau mwyaf? Afa ddei o bari, pain drymaf yw fy mhechod a'i gryddfannau Calfari. O'r diwedd, mae'r pechadur wedi dechrau sylweddoli maint ei bechod, difrifoldeb ei bechod, heiddiant ei bechod hyd yn oed, yn gweld a oes na fyddeiant i rwy'n fel fi. Ac mae wedi dod o'r diwedd i weld mae wedi pechu gymaint. Mae'r cwestiwn yma'n dod yn ei galon, ac mae'n gwestiwn dilys. Fe ddylen ni fod yn gofyn y cwestiwn, oes gobaith i rwy'n fel fi? Yn naturiol, yn y ffordd mae dyn yn ymateb, does ddim gobaith i ni wedi pechu gormod. Ond nid yna yw'r efengil. Mae gobaith ond oes. Mae maddeiant. Mae e'n maddau'r cyfan. Mae'r addewid yna. Dyna yw'r efengil. Mae e'n maddau'r cyfan. Mae'n maddau unrhyw un sydd yn dod yn edifeiriol a trwy ffydd. A'r unrhyw un sydd wedi gweld i bechod trwy ras. Os yw'r arglwydd wedi dechrau gwaith yna mae ni gwblhau, mae'n ei berffeithio.
Ac felly mae gobaith. Os ych chi'n teimlo euogrwydd fel mynyddoedd byd, os ych chi'n gofyn y cwestiwn yma, oes gobaith i rywun fel fi, yna'r ateb yw oes. Mae yna, wel, y bennill ola mynd ymlaen. A dyma yr ymdeimlad, pan yn dod yn Gristion, bod yr ymdeimlad yma o ddifrifoldeb y sefyllfa, yn gweld fod rhaid delio dy fe. Falle bod chi wedi rhoi o'r neilltu blwyddyn ar ôl blwyddyn, efallai wedi dod i oedfa, efallai gwrando ar yr efengil eisiau ddod yn Gristion, ond yna siarad â ffrindiau ar y diwedd ac yn rhoi o'r neilltu. Falle wedi meddwl, mae rhaid i fi gweld ydw i'n Gristion neu ffeidio. Yna mae yna rhyw drefniadau ar y penwythnos. Na adael et ar ôl hynny. Dwi eisiau mynd i'r fan ar lle. Ond nawr, dim felly chi'n siarad mwyach. Nawr. Chi ddim yn gallu osgoi'r peth. Nawr mae e'n bwysau ar yr enaid trwy'r amser. Nawr i chi methu troi'r peth i bant fel troi'r peth i ffwrdd. Chi methu meddwl am rhywbeth arall. Chi methu camu math o stafell a trafod rhywbeth arall. Mae yna trwy'r amser yn dod nôl a nôl. Mae e fel mynydd mawr o'ch blaen chi. I chi yn dyheu am cael ateb. Dwed i mi. Dyna'r peth dwed wrthai. Wel, mae'r bennill olaf yn dweud hyn. Arglwydd, rhaid i mi gael bywyd. Mae fy meiau yn rhy fawr. Fy euogrwydd sy'n cydbwyso a mynyddoedd mwy ar llawr. Mae wedi mynd yn rhywbeth, mae e'n fater o frys nawr. Does dim heddwch ganddo, does dim bodlonrwydd ganddo. Dyna yw'r ymdeimlad i'r pechadur sy'n ceisio. Mae'n gorffen yr emyn trwy ddweud hyn. Rhad faddeuant, gwawria bellach, gwnag ar charo'r caeth yn rhydd. Mae fel diolch i ti o'r holl alluog Dduw yn diwedd. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoes di'n oleuni nefol. Halleluia, amen. Mae'r ymdeimlad yma o fod mewn carchar tywyll di. A dyma beth mae'r geiriau yma'n dweud. Rhad faddeuant. O, mae yna faddeuant, ond oes. Mae am ddim, sy'n rhaid fi wneud dim gweithredoedd, dim crefydd. Mae'r cyfan yn cael ei gynnig yn rhad, a mae'r ymunydd yn dweud yn rhad faddeuant. O, na fyddi di'n gwawrio bellach. Gwna garcharo'r caeth yn rhydd o rhyddhafu, o gaeth ei pechod o'r un drwg. O fydd y cadwyni yma wedi torri ac y caf y rhyddhau, a fe caf fy rhyddhau o'r carchar tywyll di. Rhad faddeuant, gwawria bellach, gwna garcharo'r caeth yn rhydd. Fi'n ymdreiglo mewn tywyllwch, nawr i weled golau'r dydd. Ond nid dyna ddisgrifiad o dod yn Gristion. Dwi wedi bod yn ymdreiglo mewn tywyllwch, anobaith, ansicrwydd, pechod, drygioni, balchder, anghrediniaeth, bydolrwydd, chwantau'r cnawd, yr holl beth yma, dyna chi dywyllwch. A dwi wedi bod yn ymdreiglo yna fe, ac efallai'n ceisio, ac yn ceisio atebion i fywyd, methu ffeindio fe yn y tywyllwch, ond o'r diwedd dwi wedi clywed am rad faddeuant. Ac nawr yn dyheu cyfrhyddhau o gaeth iwed, ac nawr wedi bod yn ymdreiglo mewn tywyllwch, nawr i weled golau'r dydd. O, na chaf weled golau'r dydd. A dyma be mae'r ymunydd yn galw amdano. Dyna'r baich yr enaid, a dyma be sydd yn bosib. Mae modd cael goleini'r efengil wrth ddod at Grist. Mae wedi gwneud y cyfan yn un ôl i'r bennill gyntaf. Dyma be mae wedi gwneud dros ni mwyn rhoi y goleini yma, mwyn ein rhyddhau ni dros bechadur biost farw. Dros bechadur ar y pren. Y dioddefais hoelion llymion, nesid orfod crymu pen, dwed i mi, a'i fi oedd hwnnw, gofiodd cariad rhad mor fawr, marw dros un bron a suddo, yn gehenna boeth i lawr. Sylwch, bron a suddo, ond nid yn suddo, oherwydd bod yr arglwydd Iesu yn ymestyn allan i law ac yn gafael yno, ac yn ein golchi ni yn ei waed, ac yn maddau'r cyfan, ac yn rhoi goleini'r efengil i ni. O na fyddwch chi'n dod at Grist a phrofi yr hyn oll sydd i'w gael yn yr efengil. Gadewch i ni weddio. O Dduw graslon, i ni yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch i ti am rhad faddeuant, yn diolch i ti am goleini'r efengil, ac yn gweddio bydd rhai trwy dy ras yn cael profi o'r bendithion yma, y byddant yn cael eu tywys at droed y groes, ac yn cael ei bendithio gan yr holl bendithion sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.